Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Sanmdi 4 Avril. Dan bilten tanto. Tou le 66 dimoun ki ti dan karantenn pour sa dernyen 14 zour kot lotel Four Seasons Baie Lazare large apre ki zot in teste negativ pour COVID-19. Prens Eritye Abu Dhabi, Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, in met lotel Avani Barbaron Seychelles Resort a dispozisyon Departman Lasante konman en fasilite adisyonnel pour ed Sesel dan son lalit kont pandemi COVID-19. Legliz Katolik e Anglikan pe demann bann krwayan pour reste aktiv dan zot lapriyer pour sa Semenn Sent ki konmanse demen. Lakonpannyen ki fer Takamaka Bay, Trwa Frer Distillery, pe finaliz demars pour konmans prodiksyon dezenfektan pour lanmen. Lakantite ka COVID-19 Lanmerik e Zapon i kontinyen ogmante, tandis ki Prezidan Ameriken in dir ki pa pou servi mask e in pous en kaptenn ki'n sinyal plizyer ka COVID-19 lo en bato naval. Bilten an detay, tou sa 66 dimoun kot lotel Four Seasons Baie Lazare in ganny large apre 14 zour an karantenn, zot in teste negativ pour COVID-19. Dernyen bilan lo sitiasyon COVID-19 dan pei, lakantite dimoun ki teste pozitiv pour sa maladi i reste 10. Sa bann dimoun i dan sant izolasyon kot lopital Lafanmir Perseverance. I annan plizyer dimoun ki ankor an karantenn kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay e osi kot bann lakour. Prens Eritye Abu Dhabi, Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, in met lotel Avani Beau Vallon, Avani Barbaron Seychelles Resort a dispozisyon Departman Lasante konman en fasilite adisyonnel pour ed Sesel dan son lalit kont pandemi COVID-19. Sa fasilite i annan 124 lasanm e en lasal konferans e detrwa lezot lasal pe ganny met a dispozisyon Departman Lasante pour son travayer ki pe travay direkteman avek sa lepidemi COVID-19. Departman Zafer Etranzer in fer sorti dan en kominike ki Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan i atas gran lenportans avek lasante e byennet pep Seselwa ki i pou ed Sesel konbat sa pandemi e anpes li propaze. I dir ki sa i demontre ankor sa lyen lamitye for ki egziste ant Sesel e Lemira Arab Ini. Dimans Ramo i mark konmansman Semenn Sent pour bann kretyen Katolik e Anglikan e ki pou fini avek lafet Pak ki tonm Dimans prosen. Sa lannen bann selebrasyon pandan sa lasemenn pa pou parey avan. Sa i akoz COVID-19 pe anpes bann krwayan rasanble. Me Legliz Katolik e Anglikan i konsey bann krwayan pour partisip aktivman, menm si zot pe swiv lanmes kot lakour. Karem i en moman tre enportan lo kalandriye Legliz, kot bann kretyen Katolik e Anglikan i fer penitans e osi reflesir lo bann sakrifis ki Zezi Kri in fer pour limanite. Sa lannen, pelren pa pou kapab rasanble dan laprosesyon Ramo, ni menm fer Vandredi Sen partou dan bann parwas. Sa i akoz sitiasyon COVID-19 ki'n fors Legliz pran desizyon pour pa fer bann rasanbleman ki osi anliny avek konsey Lotorite Lasante Piblik. Bann diferan selebrasyon lanmes pandan Lasemenn Sent pou pase lo televizyon ek radyo. Pret parwas Sen Sover Anse Royale, Reveran Christine Benoit, sorti kot Legliz Anglikan, i montre mannyer pour fer lakrwa avek papye e osi fey palm oubyen fey koko. Bann lobze senbolik ki bann kretyen Legliz Anglikan i servi Dimans Ramo. Si ou sa bout la i pli gran, ou kapab ploy li anndan. Apre la pou fer son bout latet. Reveran Benoit i ankouraz bann krwayan Anglikan pour partisip aktivman, menm si zot kot lakour. Parfwa bann limitasyon la, i fer nou realize ki pou dir i annan en Bondye ki pli siperyer ki tou, ki nou bezwen rekonekte avek. Nou pa pe kapab fer stripping of the altar. Nou pa pe kapab fer sa bout of lenstitisyon Lekaristi, parey ki nou ti pou pe fer avek lavman de pye, akoz bann limitasyon. Me par kont, dan lakour, ler ou pe lir ou parol Lekritir Sent, ou kapab vwar bann keksoz ki Zezi ti fer pandan sa letan e reviv li dan lakour. OK? Ler nou rasanble ansanm, par egzanp, mon kapab dir, par egzanp, bann parwasyen Sen Sover. Zot konnen, detanzaot nou annan bann agape worship, kot nou annan, nou servi dipen ek juice. Alors, nou ankouraz zot dan menm fason ki nou fer the agape worship, ki asize an fanmir, letan avan zot pran en repa, fer en pti lapriyer, e mazin sa dernyen repa ki Zezi ti fer. i ti pran son lekor, i ti pran dipen, i ti remersi Bondye. OK, i ti kase, i ti donn son bann disip, i dir, fer sa an mon souvenir. Bann ki konn fer palm crosses, zot kapab fer en palm cross, or petet ou kapab servi en papye ki ou dekoup en lakrwa, as a reminder, pour dir today is, ozordi i Palm Sunday, Dimans Ramo. OK, nou pa kapab al lanmes, me anmezir ki bann servis pe fer, nou swiv direktiv ki sa pret i donn nou en pti pe, konmsi pour kapab anmenn nou en pti pe plis ansanm. Dan progranm Topik Konversasyon dan Bonzour Sesel, Vandredi bomaten, reprezantan Legliz Katolik, Per Eric Léon, ti osi eksplike ki mannyer bann Katolik i kapab priye e vener Zezi pandan sa Semenn Sent. Prepar zot brans ramo dabitid, zot kapab osi rod enn pour zot zanmi, rod enn pour en dimoun ki malad lo lili, rod enn ki en dimoun ki etranze, en dimoun ki'n mor, ki zot konnen, met li la, fer bouke, kapab pour nou viv nou lanmes. Epi pandan benediksyon, nou viv sa brans ramo, ki nou pou kit kot nou, konman en siny ki nou osi nou pe akeyir Zezi kot nou. Semenn Sent, se sa gran lasemenn ki pou anmenn nou ver Pak. Mwan, mon konseye ki Lendi Sen, Mardi Sen, Merkredi Sen, fer nou demars konfesyon, demann pardon. I pran letan penitansyel la, demann pardon pour lemonn, pour nou menm, pour nou fanmir. Rekonsilye nou dan lakour la. Vandredi Sen, nou abitye viv nou semenn krwa, i annan ki konmans byen granmaten, i annan ki fer lazournen, be nou kapab fer semenn krwa dan lakour, nenport ki ler, plizyer semenn krwa, avek vwazen ki la, me nou gard nou distans, byensir, e nou vey nou byen, e nou priye, nou kapab osi, sa zour, fabrik en lakrwa, tou dimoun, pour ki 3 er apremidi, ler nou selebre lapasyon, lamor de Zezi, depi midi ziska 3 er, Zezi pou lo lakrwa depi midi ziska 3 er, pour nou viv sa moman la avek Zezi. Pandan sa letan, bann legliz i vid anvi sa sitiasyon COVID-19. Me bann pret i fer rapel bann krwayan ki legliz i pa sa batiman, me se plito bann dimoun ki zwenn ansanm pour priye ki fer legliz. E sa i kapab ganny fer an fanmir kot bann lakour. Demen, Dimans Ramo pour bann kretyen, zot pou kapab swiv lanmes Legliz Katolik lo SBC 3 apartir 9 er bomaten. Anmenmtan, pou annan servis Legliz Anglikan lo Radio Sesel. Servis Legliz Anglikan pou osi pase lo televizyon SBC 3 apre lanmes Legliz Katolik. Lakonpannyen ki fer Takamaka Bay, Trois Frères Distillery, pe finaliz demars pour konmans prodiksyon dezenfektan pour lanmen. Sa lakonpannyen i dir ki pou fer serten donasyon avek Minister Lasante e vann larestan avek piblik. Sa i vin a en moman kot i annan gran demann pour sa prodwi pour lit kont lepidemi viris COVID-19. Atraver lemonn, dezenfektan pour lanmen oubyen hand sanitizer in en sel kou vin popiler e dimoun pe arase dan lanmen. Akoz sa i pe ganny vwar konman en prodwi esansyel pour konbat kont viris korona. Telman i annan demann pour sa prodwi, aprezan i nepli annan lo marse. Pe annan rapor ki bann faktori aletranze napa ase etanol, enn bann zengredyan prensipal pour fer sa prodwi. Me isi, lakonpannyen Takamaka Bay i annan en pe etanol dan son stok ki i servi pour fer ronm, e la i pe al konmans prodiksyon dezenfektan pour lanmen. Nobody's asked us to do it, but I think, you know, considering we're all in this together, you know, there's not one aspect of Seychellois life that hasn't been affected by this illness. I think it would be irresponsible for us as an alcohol producer not to do, you know, to help. The biggest challenge we're facing right now is actually the importation of the glycerine and the hydrogen peroxide. It has to come from overseas. Air freight, as you know, is extremely difficult to come by, if you can get it. It's expensive. So, you know, we're moving, you know, heaven and earth to try and get it here. Takamaka Bay i anvizaze prodwi anviron 45 000 boutey hand sanitizer. I pe planifye pour donn en pe Lotorite Lasante e vann larestan avek piblik. We're not a hand sanitizer company. So our intention is to, you know, to donate some of the product to the Ministry of Health. The balance of the product we'll put into the shops through, you know, using our existing distribution network and to bring the cost down as much as we can. So our intention is certainly not to make a you know, a profit on this or to try and profiteer from, you know, what is a very, very unfortunate situation. Sa bann hand sanitizer pe ganny prodwi anba standar Lorganizasyon Mondyal Lasante. Biro Standar Sesel in dir avek SBC ki i pou devlop en standar pour bann sanitizer ki pe ganny prodwi isi, baze lo bann rekomandasyon WHO. Enn sa bann rekomandasyon i ki sa bann sanitizer i bezwen annan omwen 60% lalkol. Gouvernman Sesel in resevwar en sibvansyon lavaler 800 000 dolar Ameriken sorti kot Fon Group Labank Devlopman Afriken pour asiste sekter prive Afriken, ouswa FAPA, pour ede soutenir bann mikro, pti e mwayen antrepriz dan sekter lekonomi ble. Sa sibvansyon ki ti resevwar par Minis pour Finans, Lenvestisman, Komers e Planifikasyon Ekonomik pou ganny egzekite par Departman Lekonomi Ble. I pou ede diversifye lekonomi pei atraver sekter bioteknolozi pour ede kree bann lanplwa avek valer azoute, konsolid resers, ranforsi kapasite bann mikro, pti e mwayen antrepriz e ede dan zestyon proze. Bann benefisyer prensipal sa sibvansyon pour bann mikro, pti e mwayen antrepriz lokal, bann antreprener zenn, bann lasosyasyon sekter prive e bann madanm dan sekter lekonomi ble. Atraver sa sibvansyon, en kad reglemanter pou ganny elabore pour asiste gouvernman, Departman Lekonomi Ble in dir dan en kominike ki alafen sa proze, 50 itilizater incubator, 85 formater ansenyan e 100 antreprener pou ganny formen e 20 mikro, pti e mwayen antrepriz dan bioteknolozi marin pou'n ganny kree. Gouvernman Sesel i ekspekte kontribye 200 000 dolar Ameriken dan sa proze, ki pou fer en total 1 milyon dolar Ameriken, swa anviron 15.5 milyon roupi. Spor atraver lemonn in fer gro pert avek sa pandemi COVID-19, e isi Sesel osi, bann klib dan diferan spor pe santi son lenpak, sirtou ki sa bann aktivite in cancel depi de trwa semenn. Nou zournalis spor, Jefferson Kilindo, in rankontre serten lekip pour konn plis lo zot santiman lo sa ki pe pase, sirtou bann ki annan bann zwer etranze, e zot tou zot swete ganny lasistans gouvernman pandan sa moman difisil. I annan en pe letan ki konpleks sportif Roche Caiman in nepli aksepte bann groupman sportif, zisteman akoz lenpak ki COVID-19 in annan lo lemonn spor, e Sesel pa'n ganny eparnye. Bann lekip spor ki anploy bann zwer etranze, zot osi zot in ganny afekte. Premye lekip ki nou ti rankontre ti lekip volleyball fanm Cascade, kot zot asistan manager Wilfred Lebanotis in dir ki zot trwa zwer, en Malgas ek de Kenyan, i ankor isi Sesel. Nou bann zwer etranze, nou ganny siporte par bann sponsors. Be corona i afekte sponsors tou. La nou pa ankor konnen ki bor nou debout pour mwan avek, akoz zot ankor dan pei. Nou bezwen pey zot, donn zot landrwa reste, pour reste. Be sa i afekte nou en kantite. Sa zwer Malgas ti'n fek zwenn lekip Cascade o komansman lannen pour nouvo sezon e in zwe zis en match, e sa ti louvertir sezon. Petet si nou ti konnen pli boner ki mannyer sitiasyon ti pou ete, posibleman nou ti'n fer en debrouy, me nou pa'n konnen. Nou still, le problenm se nou pa konnen ki pou arive, nou sponsor, kapite sponsor nou, akoz nou menm nou Cascade. Nou napa en sours finansye. Nou ganny tou nou finans sorti kot bann sponsors, kot, kan mon la, mon le remersi zot osi. Bokou bann sponsors ki'n fidel avek nou, ki'n ed nou tou dilon nou parkour, nou espere ki ler corona i ava sap nou, ler zot in konmans etabli zot, zot ava kontinyen ed nou menm. Nou tou nou konnen ki normalman letan sezon i deroule, sirtou bann spor par lekip, zot reisi ganny serten reveni atraver zot lavant tiket. La ki napa spor, i vedir zero reveni pour okenn sa bann lekip. Lekip foutbol Saint Michel in osi dir nou ki son bann etranze i Sesel, E zot annan trwa Malgas ki ankor isi e pe ganny okipe. Dan ka zwer Malgas Livakli, sa klib ki baze Anse aux Pins in konfirmen ki sa zwer in kite pour zwenn en nouvo lekip aletranze. Nou vwar nou dan bann sitiasyon difisil, tou an prenan kont pour dir nou konsyan pour dir sitiasyon ki ete, nou bezwen met bann mezir an plas, sivre bann konsiny pour nou tou kapab reste sen e sof e donn lanmen Sesel pour contain sitiasyon. Me lo kote foutbol, parey ou konnen nou annan bann etranze dan nou foutbol Sesel, i annan ki annan kat, e nou an se moman nou annan trwa. Annefe, ou pe rely lo bann lorganizasyon ki abitye ed ou in terms of sponsorship, pour zot, pour ou kapab kontinyen operate. Unfortunately, pandan sa moman koumsa, en kantite lorganizasyon, be it bann ki dan tourism, ouswa ki rely heavily on customers, zot pa pe fer sitan byen, akoz dimoun i kasyet, dimoun pa spend sa kantite, dimoun i en pti pe pridan lo manage zot finans, pa konnen ki pou arive. Bann lekip i ekspekte ki zot osi zot ganny ede pour mentenir lapey zot bann zwer. Mon ti a voudre petet, mon konnen Federasyon Foutbol pe esey fer keksoz pour gete si nou osi nou kapab ganny sipor avek gouvernman pour nou kapab onor nou komitman. Nou ti ava nou osi lans en lapel avek gouvernman pour konsider foutbol, akoz mon krwar foutbol, sport an zeneral, i enportan dan en pei, akoz i determin lasante ou nasyon. Akoz si napa sport dan ou pei, ou fer fas avek kantite problenm lasante ki deza nou pe fer fas avek, me lefe ki nou pe fer bokou pour nou kapab anmenn sport dan pei volonterman, alor nou ti a lans lapel avek gouvernman pour kontinyen donn nou sa sipor, pour nou kapab onor komitman sa bann zwer etranze dan tou domenn, be it foutbol, basketbol, volleyball, tou bann sport ki zot pe anploy etranze. Klib foutbol Praslinois Laestaz ki zwe dan premye divizyon, li osi son kat zwer Malgas i touzour anba zot responsabilite e pe ekspekte ki sitiasyon ti ava amelyore, vi ki bann lekip i annan pa mal depans pour fer, osi an term akomodasyon. Parey nou konnen, Madagascar in lockdown. Depi premye semenn ki nou ti ganny advise par Federasyon Foutbol ki sport pou arete, ni menm training. Nou'n fer kontak avek bann lazans vwayaz, me zot tou ti'n dir nou pour dir napa posibilite pour nou antre Madagascar. So, zwer i la. Lo kote peyman, nou pe fer nou mye, at least sa mwan. Akoz sitiasyon in arive dan milye lemwan, sa mwan, at least pour nou kapab donn zot zot full salary ki nou annan kontra avek zot, ki nou annan komitman avek zot. Me pour lavenir, definitivman, klib, nou pe war nou pa dan pozisyon pour nou kapab fer sa. So, nou pa konnen ki sitiasyon nou pou ladan. Definitivman, nou sitiasyon finansyel aktyelman i vreman, vreman difisil. So, nou pe zis espere ki kapab arive. Si gouvernman i pare pour antre, pour soutenir nou, wi, nou fer sport, me sport, nou tou nou konnen, i ed en sosyete. OK? So, i ed sosyete pour detann, pour bann dimoun pas letan, lwazir. Nou espere, nou, atraver federasyon, zot in demann nou serten dokiman. Mon krwar zot pe fer serten travay lo zot kote, me se nou pour atann, pour vwar ki sitiasyon ki ganny devlope, ki arive. Menm Msye Marc Volcere, ki manager Laestaz, pe demann bann siporter nenport ki fason ki zot ti a kapab ede, i ti pou en gran led pour bann lekip. Mon krwar la i moman pli apropriye pour zot koste avek zot klib ki zot in siporte all along, vin donn en pti soutyen, OK? 1 roupi, en 50 sou, en 25 sou, definitivman, i pou ed nou pour nou kapab sorti dan sa sitiasyon aktyel ki nou ladan. Ziska ler, mon pa konnen. Menm si gouvernman pou antre, me gouvernman pe dir pou pey, si i antre, nou pa konnen. Kekfwa i pou pey saler sa bann zwer. Me parey mon pe dir, nou annan rent ki nou bezwen peye tou le mwan, nou annan delo, elektrik ki nou peye pour sa bann dimoun. So, i vreman, vreman dan en sitiasyon difisil. Apard lekip foutbol ek volleyball, basketball osi i annan lekip ki anploy serten zwer etranze. Legzanp i Beau Vallon Heat, ki son zwer Zimbabweyen i ankor Sesel, menm ki zot pa'n oule donn en interview avek nou lekip SBC, reprezantan lekip Oliver Bastien in fer nou konpran ki zot ankor pe okip sa zwer parey zot in abitye fer, malgre sa sitiasyon difisil fas a COVID-19. Pour le moman, i pa kler kan bann aktivite sports pou repran. Me sa ki nou konnen, aletranze, mondyal, mazorite bann gro levennman in cancel pour ziska lannen 2021. Sel keksoz ki nou kapab fer pour pran bann prekosyon, se swiv konsey Minister Lasante. Sa reportaz se dernyen size dan nou bilten. Annou revwar bann pwen prensipal sa bilten avan kite. Tou le 66 dimoun ki ti dan karantenn pour sa dernyen 14 zour kot lotel Four Seasons Baie Lazare in ganny large apre ki zot in teste negatif pour COVID-19. Prens Eritye Abu Dhabi, Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, in met lotel Avani Barbaron Seychelles Resort a dispozisyon Departman Lasante konman en fasilite adisyonnel pour ed Sesel dan son lalit kont pandemi COVID-19. Legliz Katolik e Anglikan pe demann bann krwayan pour reste aktiv dan zot lapriyer pour sa Semenn Sent ki konmanse demen. Lakonpannyen ki fer Takamaka Bay, Trois Frères Distillery, pe finaliz demars pour konmans prodiksyon dezenfektan pour lanmen. Lakantite ka COVID-19 Lanmerik e Zapon i kontinyen ogmante, tandis ki Prezidan Ameriken in dir ki pa pou servi mask e in pous en kaptenn ki'n sinyal plizyer ka COVID-19 lo en bato naval. Vwala, se la ki nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.